Cuando toque el silbato, esto comienza. Es por aquí. La dirección es esta. Voy a tocar el timbre. Estoy viendo la pava. Mejor golpeo la puerta, parece que no anda. Es de metal. Su puerta es muy silenciosa, señor. Espero que es su abuelo. Vete a dormir, abuelo. Ahora. Menos mal que ha venido, señor. Lisa está muy mal. Oh, Dios mío. Venga, por aquí subiremos la escalera. Tiene puestas cerraduras, ¿verdad? Es una forma de no mancharme los zapatos, ¿sabes? Venga, con estas cortinas. Bien. He venido a hacer mi trabajo. ¿Dónde está ella? Ahí se ve. Esto, señor, es un caso de posesión. Pero no se preocupe, aquí tengo un poco de agua bendita, abriré el frasco. Es una severa. Sí. Y ahora sí tengo el agua bendita. Sí. Tengo una espadita dentro. Tengo sed. Tengo sed. Toma el agua del Señor. Se están haciendo... ¡Oh, por Dios! Lo que verá a continuación, no se asuste. La única manera de lograr que el demonio salga de ella es que se meta en mí. Así es. ¿Te necesita en ti? Lo necesito. Primero abriré mi Biblia vieja, donde leeré unos... Ahora te enterarás. Hace frío, cierra la ventana. El episodio de la Biblia. ¡Oh, sefaradeo, sefaradeo! ¿Por qué estás tan feo? ¡Oh, sefaradeo, sefaradeo! ¡Te creo y no lo creo! Mientras tanto, en el presente. Y no dijo nada más que palabras sin sentido. Bien. Ahora, métete en mí, demonio. Escucha cómo viene hacia mí. ¡Ay, abuelo, está mal! ¡Abuelo! Su hija está salva ahora. Me llevaré a este demonio a la iglesia y lo sacaré de mí. Muchas gracias, señor. ¿Cómo puedo pagarle? No se preocupe. Yo me pago solo. ¡Me voy por la ventana! No, son silenciosas como toda la casa. ¡Oh, se escapó el gato otra vez! Bueno, hija. Ay, extraño el demonio. Extraño el demonio. Hija ha sido salvada. Chasquemos nuestras manos en señal de victoria.